Kule nkonzo yomngcwabo ibindilisekile, umama uNolandile Mabuyane uchazwe njengomntu obenothando noxabisa inkonzo nomthandazo. Umama uNorthousand Baliso nongumhlali kwilali Debege Ngcobo uthi umama uMabuyane ebelithemba kule lali. Bingumama othembekileyo nakuba oomama abadala abangasekhoyo bebekrweca yena xa kukho into engahambi kakuhle noba kulapha ezisiko bakrweca yena bathi Nolandile utheni le nto kunje, athembise ngoba thina sizawudla wena uzawubetha ezakho ityongo thina sawubetha wena. Ndimbone wenjalo kuloo mama lo. uNolandile Mabuyane ulandulele eli ngomhla we-16 kule nyanga eneminyaka engama-79. Inkonzo yakhe yomngcwabo ibizinyaswe ngabantu bokuhlala abaseburhulumenteni namalungu ombutho i-African National Congress. Sihlalo we-ANC kuzwelonke uGwede Mantashe udlulise amazwi ovelwano kusapho lukaMabuyane. Ningaleli diya, niyazi into yokuba ngoku ningene emlanjeni kodwa anizutyiliseleka. Yimililo nje engazunitshisa, niqhube nakho umzi wakuni. Inkulu baphathiswa iphondo uOscar Mabuyane uthi balahlekelwe belusapho kuba umama wakhe nguye obemanya usapho. Umama ebeyinto yonke kakhulu ukuthi silahlekelwe sileli khaya, ilahlekelwe lo community, abantu nje balapha ebebexhamla kakhulu kuye njengomntu ke ebekholelwa kakhulu nomntu ebethi xa uthe wanengxaki uthethe naye uzive ukhululekile. Siyafuna ukuthi wanga umphefumlo wakhe ungalala ngoxolo. uMabuyane udlulise ilizwi lombulelo kubantu abathe bababopha inxeba esithi inxeba linzulu kodwa ngenxa yenkxaso abayifumeneyo bakwazile ukuma belusapho. Le veki enesiqingatha ephelileyo ibe yitherapy kakhulu ukuthi xa sibona abantu befika beyimiqodi bengena bephuma apha besithuthuzela, sithuthuzelekile sinyamezele. Ewe kona umama akazubuya, ikhaya likhaya ngomama, besiqhela uzapha ekhaya kuba sithi siya ekhaya kanti sifuna umama. Kodwa abantu ngendlela abaze ngayo kobuninzi baba siziva sixolile, sikhululeke kakhulu, siyabulela kakhulu. Umama uNolandile Mabuyane ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kwingcwaba elingekude kuyaphi nekhaya lakhe. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abahlanu, abazukulwana kunye nesizukulwana. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK eNgcobo.